Саха биллиилээх этнопедагога, Ороһутааҕы норуот педагогикатын түмэлин төрүттээччи, Россия айымньылаах педагогикатын академиятын академига, республика үтүөлээх учуутала Константин Спиридонович Чиряев оҕону дьиэ кэргэҥҥэ төрөппүттэр холобурдарынан иитиитин ньыматын олоҕун усталаах туоратын чинчийбитэ. Биллэн турар, оҕо иитиитигэр ийэ оруола туспа айымньылаах суол. Ийэ оҕотугар таптала, оҕо ийэтигэр таптала айылҕаттан бэриллибит сүдү күүс. Федор Давыдович сэрии иннигэр учууталлыы сылдьан чуккалар кыыстарын Дуняны кэргэн ылбыта. Сити курдук кинилэр 1932 сыллаахха ыал буолаллар. Евдокия Ксенофонтовна сэрии иннигэр сиэрпэннэн бурдук быһан 1500 1600 баайыыны оҥорон соһулуоннуура. Колхоз биир тутаах үлэһитэ этэ. Федор Давыдович 1945 сыллаахха сэрииттэн кэлээт холкуоһугар үлэлээбитинэн барбыта. Кэлин Евдокия Ксенофонтовна уон оҕотун көрөн, оҕолор астарын-таҥастарын бэрийэн дьиэтигэр олорбута. Ол олорон туос иһити оҥоруунан ситиһиилээхтик дьарыктаммыта. Федор Давыдович түөрт көлөннөн от тиэйэрэ. Арыыга киирэн иһэн куобахха туһах иитэрэ. Онтун тиэйэн кэлэн иһэн туһахха иҥнибит куобахтарын ылан киэһээҥҥи күөс оҥостоллоро. Гольдерова Евдокия Ксенофонтовна 1916 сыллаахха элбэх оҕолоох ыалга бүтэһик онус уонна уон биирис оҕоннон төрөөбүттэрэ. Былыр кинилэр төрөөт даҕаны үс хонон баран ийэлэрэ эрэйдээх хаана баран туораан хаалбыта, инньэ гынан игирэ кыргыттары тус-туспа ыалга ииттэрэ биэрбиттэрэ. Биһиги ийэ маамабыт элбэх оҕолоох ийэ, кини 13 оҕону бу былыргы кэмҥэ үөрэтэн-такайан, көрөн-истэн, таҥыннаран аһатан ыарахан кэмҥэ киһи гыннартаабыта. Аҕабытын кытта сэрии, үлэ ветерана Гольдеров Федор Давыдовиһы Давыдовичтыын. Кинилэр бу 1932 сылтан ыал буолан дьоллоохтук 60 сыл бииргэ олорон күн сириттэн барбыттара. Билигин санаатахха кинилэр да биһигини үлэни таптыырга кырабытыттан ииппиттэрэ. Биһиги улахаттарбыт хайда этилэр даҕаны, кыралар эмиэ кинилэр суолларынан барбыппыт. Инньэ гынаммыт биһиги бу тээтэбит эрэйдээх күнү түүнү күнү быһа үлэлээн биһиги утуйа сыттахпытына кини баран хаалар эбит этэ уонна киэһэ биирдэ аһылыкпытыгар биирдэ тиийэн кэлээччи. Биһиги тин үксүн маамабыт инньэ гынан маамабытыгар биһиги төһө кыалларынан дьиэ ис-тас өттүгэр оҕоттон оҕоҕо солбулларын курдук оннук үлэлии үөрэммиппит. Инньэ гынаннар маамалаах тээтэ бу улахан оҕобутун үчүгэйдик иитэммит, кини суола бу кыраларга барар эбит диэн, биһиэхэ кинилэр чэпчэтиини оҥороллор эбит диэн куруук ахтан, куруук саныыр буолаллар биһи дьоннорбут. Вот. Онтон мин кыра сылдьаран ол мин хаҕана бырааппынаан иккиэн Бу оскуоланы оруобуна бүтэрэ ылбытыгар оскуолабыт онус кылаас буолан бу барыта биһиги кыра туохпут сааспыт туга барыта Ороһуга барбыта. Вот. Уонна онтон ыччаттарга этиэ биһиги бу Билиҥҥи кэмҥэ оҕолорбутун эмиэ кыра соҕуһунан аралдьытан, Кэм кинигэнэн, кэм таһырдьа кыра оҕусу үллэтэн, үлэни таптыырга, үлэни сөбүлүүргэ үөрэтэрбит буоллар. Төрөппүттэр оҕону кытта үчүгэй баҕайытык биир Биир санаанан сылдьарбыт буоллар олус бэрт буолуо дии саныыбын. Онон биһиги төрөппүттэрбит, основном бу биһиги ийэбит буолар. Так ол аҕабыт өттө аҕабыт онто хаама ыарахан дьэ биһиги үрдээн өйдүүбүт. Онтон ийэбит эрэйдээх онтон типа биһиги гитин үөрэппит, такайбыт киһинэн буолар диэн сыаналыыбын. Биһиги дьоммут хаһыаты олус сөбүлүүллэр этэ. Олор биһиги кыра эрдэхпититтэн хаһыакка убанаммыт, хас киэһэ аайы тээтэбитигэр тугу эмэ сонуннанан ону кэпсиир этибит. Уонна тээтэбит биһигитин биһиги таптаан аҕаа папа диэбиппит куруук тээтэ диэн ааттыыбыт. Бу тээтэ диэн тылбыт эмиэ улахан оҕоттон тиийэн кэлбит тыл. Кинилэр бу улахан оҕолорун Бүлүүгэ төрөөбүттэрэ инньэ гынаннар Бүлүүгэ тээтэ диэн ааттыыллар эбит аҕаларын инньэ гынаннар биһиги основной өссө папа уонна аҕа эн диэн тылы билбэппит олох сахалыы тээтэ диибит. Инньэ гынаммыт хаһыат ааҕа үөрэммиппит биһиги. Мин күн бүгүнүгэр дылы олох почта кэллэ даҕаны хаһыаппытын ити аҕабытын кытта олох наһаа кэтэһэбит уонна туох сонун баарын барытын ааҕа, билэ-көрө сатыыбыт. Биһиэхэ саамай күммүтүн сырдатар хаһыаппыт буолар. Инньэ гынан ол биһиэхэ угуйбуттара уонна түөрэ бары ити хаһыакка наһаа убаммыппыт. Уонна биһиги хаһан баҕарар кыра сылдьараммыт ийэбит онтон сир астыы бардын биһигитин мэлдьи илдьэ барааччы, илдьэ баран онно биһигитин бииргэ олордон кэбиһэн баран ону ол отонун хомуйабыт, ол хаптаҕаһы хомуйабыт бэйэтэ эмиэ атын сиргэ тиийэн атын буллаҕына онно ыҥырда даҕаны быраатым биһикки онно баран маамабыт мэлдьи биһитин сиргэ бардын тэллэй буоллун, туох буоллун мэлдьи илдьэ сылдьааччы. Онтон биһиги оонньуур кэммит диэн бу түөлбэлэринэн урут бу бэйэбит таспынааҕы оҕолорбутун кытта кыра сылдьаараммыт дьэ дьоннорбут киинэҕэ хайдах бардылар даҕаны оннугу тахсан лапталаан, сасыһан наһаа үчүгэйдик бу түөлбэлэринэн оонньуур буолар этибит. Инньэ гынан ол онтукабыт дьэ бу дьоннорбут аах киинэттэн бүттүлэр даҕаны дьэ биһиги түргэн үлүгэрдик киирэммит эмиэ дьэ били киинэлэрин кэпсэтэллэрин истэн, хайаан аны киэһэҥҥи кэпсэтии ол буолар буолааччы. Инньэ гынан билигин биһиги дьоннорбутун наһаа үчүгдүк саныыбыт, ытыктыыбыт, убаастыыбыт уонна кинилэр курдук бу Дьиэ кэргэммит тугун түһэн биэрбэккэ буола сатыыбыт. Гольдеровтар үлэлэринэн, сатабылларынан оҕолорун барытын үөрэхтээх үлэһит оҥорбуттара. Уолаттар аҕаларын кытта кыргыттар ийэлэрин батыһа сылдьан үгүс олох муудараһыгар уһуйуллубуттара. Дьоллоох ийэ, иллээх дьиэ кэргэн кэнчээри ыччаттара үлэһит үтүөтэ буолан үлэлии-хамныы сылдьаллар. Гольдеровтар 15 оҕоломмуттартан 11 оҕото билигин баар. Бары үөрэхтээх, үгүс дьон ытыктабылын ылар дьон. Ол курдук Капитон суруналыыс, Антонина, Петр, Федор учууталлар, Евдокия, Любовь, Елена медиктэр, Савва метеоролог, Гаврил инженер, Анатолий техник-геолог, Ньурбаҕа көстүбүт кимберлитовай трубканы булбут дьоннортон биирдэстэрэ, Ульяна уһуйаан иитээччитэ. Евдокия Ксенофонтовна ыал буолан олорбут 65 сылын хайдах эрэ алта хонук олорбут курдукпун диирэ. Дьэ, итини этэн эрдэхтэрэ, күн-дьыл кэмин кэрдиитин билиммэт, сүрэх барахсан бэйэтэ быһан кэбиспит мэҥэ кэрдиитин. Ытык-мааны төрөөбүт-үөскээбит Ороһубут нэһилиэгин бары олохтоохторо, ыалдьыттара, үөрэнээччилэр, төрөппүттэр, эһигини бука барыгытын бу Ороһубут нэһилиэгин 120 сыллаах уонна үөрэммит оскуолабыт 90 сыллаах юбилейдарынан Биһиги Борисовтар улахан дьиэ кэргэн аймах аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бу төһө даҕаны хамсык кэмэ буолбутун иһин бу үтүө юбилейдаах сылга нэһилиэкпит олохтоохторо куйаар ситиминэн да буоллар үгүс тэрээһиннэри ыыттылар. Уонна оттон бу бүгүн нэһилиэкпит ытык-мааны герой ийэлэрин тустарынан видеосюжет оҥоробут диэбиттэрин биһиги сэҥээрэ истэммит, эмиэ бэйэбит төрөппүттэрбит, дьоммут-сэргэбит туһунан кылгастык кэпсиэхпитин баҕарабыт. Биһиги Борисовтар дьиэ кэргэн 1951 сыллаахха Кустук учаастагар дьоммут ыал буолбуттара. Ийэбит Мария Дмитриевна уонна аҕабыт Василий Семенович бу 62 сылга дылы биэс оҕону төрөтөн бу Кустук учаастагар олорбуттара. Уонуттан 62 сылтан оҕолорун үөрэттэрээри Ороһу нэһилиэгэр көһөн киирбиттэрэ. Биһиги оттон кэпсиэхпитин баҕарабыт бу оччотооҕу сэбиэскэй кэм ыала, оҕото оҕотун курдук биһиги оттон уопсай оннук иитиллибиппит. Биһиги иитиллибитигэр дьоммут тус бэйэлэрин холобуттара, кинилэр оруоллара, онуттан оччотооҕу оскуолаҕа үөрэппит, ииппит учууталларбыт, нэһилиэкпит общественноһа, олохтоохторо оччотооҕу кэм сиэринэн биһиги иитиллибитигэр бары суолталаахтар диэн этиэхпитин баҕарабыт. Ийэбит Мария Дмитриевна Дүллүкү Хомустааҕыттан төрүттээх. Кини буоллаҕына 39 сааһыгар герой буолбута. 20 саастааҕар ол кустукка кийиит буолан киирбитэ. Оттон оччотооҕу олохтоохтор кэпсииллэринэн биһиги ийэбит кэлбитигэр сүрдээҕин сэҥээрэн, үөрэн-көтөн көрсүбүттэр. Тоҕо диэтэххэ кини төгүрүччү бэйэтэ талааннаах, тугу барытын сатыыр, кыайар-хотор кыыс кэлбит. Ол курдук биһиги ийэбит сүрдээх иистэнньэҥ этэ. Ыһыахтар буоллахтарына, эбэтэр ити оскуолаҕа улахан тэрээһиннэр, Эбиэскэ армия күнэ, Саҥа дьыл буоллаҕына оскуола оҕолоругар, биһиги табаарыстарбытыгар, көлүөнэ дьоммутугар туох дьоннорун баҕаларынан иистэнэн таҥастарын-саптарын тигэрдэ. Инньэ гынан биһиги кэлин хаацкаҕа көрөммүт өссө күлэбит. Нэһилиэк биһиги уулусса оҕолоро бары биир өҥнөөх таҥастаах, биир быһыылаах, ырбаахылаах буолабыт. Ону кытта оттон биһиги ийэбит сүрдээҕин дьиэтигэр-уотугар кыһаллар этэ кини дьиэ хаһаайка хаһаайката буоллаҕа. Инньэ гынан туох да сибэккини үрдээҕин үүннэрэр этэ, улахан мастар үүнэллэр этэ биһиги дьиэбитигэр. Ону кэлин ити улааппыттарын кэннэ оскуолаҕа дьэммит биэрэр этибит. Онон хойукка дылы бу оскуола көрүдүөрүгэр биһи мастарбыт онно туран турааччылар. Үрдээх асчыт буолааччы уонна оттон бу элбэх оҕону иитиэххэ диэтэххэ сүүрүөххэ-көтүөххэ, үлэлиэххэ наада. Онон биһиги ийэбититтэн үрдээх үчүгэй холобуру ылабыт. Биһи аҕабыт эдэр сааһыттан сылгы иитиитинэн дьарыктаммыта, сылгы иитиитигэр үлэлээбитэ. Онон кини бэйэтин үлэтинэн, холобурунан, дьоҥҥо үтүө сыһыанынан эмиэ биһиэхэ холобур буолар этэ. Кини айылҕаттан бэриллибит сүрдээх талааннаах этэ, ол курдук оһуохайдьыт, тойуксут, олоҥхоһут, ырыаһыт. Онон били сайын нэһилиэк ыһыахтарын аһыллыытыгар кини алгыс тылынан аһыллар этэ уонна туох баар культурнай мероприятията да оһуохайа кини оһуохайынан буолар этэ. Онон бу нэһилиэккэ эмиэ общественник этэ, ол курдук бу быыбар хамыыһыйатыгар эмиэ куруук эдэр сааһыттан быыбар хамыыһыйатын чилиэнэ буолан онно куруук сылдьар этэ. Партиялаах буолан бу элбэх туохтарга политзанятиеларга сылдьар этэ. Ол да быһыытынан бу киэһэ кыһыҥҥы тымныыларга чугаһынааҕы ыалларбыт киирэннэр үрдээҕин биһиэхэ оһох тула иннигэр олороннор кэпсэтэллэр этэ, аан дойдуну олох ырыталлар этэ, ону биһиги оттон истэ улааппыппыт. Уонна оттон биһиги дьоммут бу аҕам бииргэ төрөөбүттэрэ Михаил Семенович, Николай Семенович эмиэ учитель идэлээх буоланнар биһиги дьоммут, эбэбит Домна Спиридоновна биһигини хайаан да үөрэхтээх буоларбытыгар, үлэһит дьон буоларбытыгар, үлэни таптыыр буоларга такайаллар уонна иитэллэр этэ. Уонна оттон оччотооҕу оҕо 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 оҕону иитэрэ, такайара диэн эмиэ баар этэ. Ол курдук биһиги улахан оҕолор кыра бырааттарбытын, балтыларбытын эмиэ бэйэбит холобурбутугар иитэн, такайан эмиэ көмөлөһөр этибит дьоммутугар. Оннуттан үлэннэн ииппиттэрэ. Инньэ гынан биһиги туох баар дьиэ үлэтин барытын сатыыр, кыайар-хотор этибит. Ол да быһыытынан билигин оттон туох баар балтыларым, бырааттарым бары ыал күүс буолан дьиэ-уот тэринэн олороллор. Биһиги ити иитиибитигэр эппитим курдук эһэбит Дмитрий Гаврильевич Сээркээн сэһэнньит этэ, онон кини иитиитэ эмиэ үрдээх улахан оруоллаах. Эбэбит Домна Спиридоновна нэһилиэк биир ытыктанар кырдьаҕаһа этэ, онон кинилэр такайыылара эмиэ биһиэхэ бу иитиллиибитигэр олох олорорбутугар сүрдээх оруоллаах диэн биһиги гынабыт. Мин улахан эдьиийим Валентина Васильевна учуутал идэтин баһылаан билигин баччааҥҥа дылы үлэлии сылдьар, Россия уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ. Балтым Надежда Васильевна олох эдэр сааһыттан бу Уруһу нэһилиэгэр промтоварнай маҕаһыын атыыһыта элбэхтик бу нэһилиэк аһынан-үөлүнэн хааччыллыытыгар сүүрбүт-көппүт киһи маны Уруһу нэһилиэгин олохтоохторо сүрдээҕин сыаналыыллар оннуттан ытыктыыллар. Кини билигин предприниматель уоннаттан билиҥҥээҥҥэ сүүрэ-көтө үлэлии сылдьар. Биир бырааппыт Семен Васильевич бу армия кэнниттэн суоппар идэтин баһылаан бу Бүлүү трассатыгар элбэхтик төттөрү-таары сүүрбүт, үлэлээбит киһи. Кини элбэх оҕолордоох, сиэннэрдээх. Оттон билигин хомойуох иһин биир ортотугар суох. Биир балтыбыт Александра Васильевна эмиэ эдэр сааһыттан бу почта үлэтигэр үлэлээбитэ. Онуттан билигин эмиэ элбэх оҕолоох, сиэннэрдээх, бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Эмиэ почта үлэтин бэтэрээнэ. Биир балтыбыт Иркутскай уобалаһыгар олорор, кини культура идэлээх буолан, ол олорор сиригэр кулууп дириэктэринэн үлэлиир, эмиэ элбэх оҕолоох, сиэннэрдээх, культура бэтэрээнэ. Балтыбыт Люция Васильевна ыраах Муома улууһугар олохсуйан олорор кини бу доруобуйа харыстабылын идэтин баһылаан, онно ананыаҕыттан үлэлии сылдьар, элбэх оҕолордоох, сиэннэрдээх, доруобуйа харыстабылын туйгуна. Людмила Васильевна Харбалаах нэһилиэгэр олорор эмиэ элбэх оҕолоох, сиэннэрдээх. Кини эмиэ атыы-эргиэн систематыгар үлэлээбитэ. Атыы-эргиэн систематын бэтэрээнэ, билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Кыра бырааппыт Дмитрий Васильевич эдэр сылдьан армияҕа сылдьан баран тыа хаһаайыстыбатын специальноһын ылбыта. Билигин индивидуальный предприниматель, эмиэ суоппар идэлээх. Оттон итирдик бары ыал күүс буолан олороллорунан биһиги киэн туттабыт. Кинилэргэ оттон бары көмөлөсүһэ элбэх буоларбыт быһыытынан бары бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэ, өйөһө сылдьабыт. Биһиги дьоммут даҕаны уонна биһиги бэйэбит даҕаны оччотооҕу үөрэппит учууталларбытыгар, оскуолабытыгар сүрдээх улахан махталлаахпыт. Дьоммут эмиэ учууталларбытыгар куруук махтаналлар этэ. Оччотооҕу общественноска, нэһилиэкпит олохтоохторугар эмиэ оттон биһиги сүрдээх махталлаахпыт. Билигин нэһилиэкпит өссө инникитин сайда турдун, үүнэ турдун, ситиһиилэр кэлэ турдуннар, эдэр ыччат таптаан олохсуйар бу ороһуга Онон оттон инникитин даҕаны нэһилиэкпит үүнэ-сайда, улаата кэҥии туруо диэн эрэнэбит. Уонна биһиги бу дьоммут аатын үйэтитээри уонна нэһилиэкпит эдэр ыччата үөрэҕин көҕүлээммит кинилэргэ көмө быһыытынан дьоммут аатынан ити тиһэх чуораан чугдаарар күнүгэр бастыҥ үөрэхтээх, элбэх оҕолоох ыал оҕотугар биһиги сертификат туттарабыт, биир бириэмэлээх көмө оҥоробут. Уоннуттан мин бу Хомустаах нэһилиэгигэр эмиэ ийэбит аатынан оскуола бастыҥ үөрэнээччитигэр эмиэ тиһэх чуорааҥҥа чугдаарар үөрүүлээх күнүгэр биир бириэмэлээх эмиэ сертификат бириэмийэ туттарабын. Онон биһиги бу инникитин даҕаны биһиги ыччаттарбыт үүнэ-сайда туруохтара, төрөөбүт-үөскээбит оруолларыгар туһалаах дьон буолуохтара диэн эрэнэбит. Бука барыгытыгар дьолу! Людмила Иудовна Үөһээ Бүлүү оройуонун Аһыкай нэһилиэгэр холкуостаах дьиэ кэргэнигэр 1948 сыллаахха иккис оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Кыра эрдэҕиттэн тулаайах хаалбыт буолан олус аһыныгас, амарах, булугас-талыгас буола улааппыта. 1965 сыллаахха оҕо балыыһатыгар санитарканнан, кэлин Хороҕо остолобуойга повар көмөлөһөөччүтүнэн үлэлээбитэ. Ол үлэлии сылдьан сүрэҕин аҥаарын Капитон Капитоновиһы көрсөн 1971 сыллаахха харахтарынан хайҕаһан, сүрэхтэринэн сөбүлэһэн, ыал буолан күн сиригэр 10 оҕону көрдөрөн, Ороһу нэһилиэгин дьоһун ыала буолаллар. Капитоннаах Людмила үйэлэрин тухары үлэни өрө туппут үтүө дьон. Ыал аҕа баһылыга тиһэх күнүгэр диэри совхозка үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Людмила Иудовна оҕолорун бүөбэйдиирин быыһыгар дьааһылаҕа сельсоветка үлэлиирэ. Оҕолорун кыра эрдэхтэриттэн бэйэ-бэйэҕэ тирэх, иллээх-эйэлээх буоларга уһуйбуттара. Тыа дьонун сиэринэн кыраларыттан үлэҕэ такайаллара. Онтон кыһыҥҥы уһун киэһэлэри дьиэннэн дуобат, лото оонньоон атаараллара. Кэлин оҕолор атахтарыгар туран Васильевтар дьиэ кэргэннэрэ кэтэх хаһаайыстыбалаахтар. Үлэ буоллун, сынньалаҥ буоллун, өрүү бары биир күргүөмүнэн сылдьар иллээх дьиэ кэргэн. Халлаан сылыйдар эрэ дьиэ кэргэнинэн түмсэн айылҕалыын алтыһа чугас эргин эбэлэргэ күөгүнэн балыктыы тахсаллар. Улахан уоллара Анатолий тутуу үлэһитэ. Николай дуойар, Степан аҕатын туйаан хатаран суоппар идэлээх. Тина, Семен, Вера оскуолаҕа үлэлииллэр. Капитон уонна Марфа норуот педагогикатын түмэлин үлэһиттэрэ. Кыра уол Иван хаһаайыстыбатын иилиир-саҕалыыр тутаах киһи. Сэттэ сиэннээхтэр, түөрт хос сиэннээхтэр. Сиэннэр Мишалаах Сережа номнуо улаатан медик идэлээхтэр. Галина повар. Үөһээ Бүлүү улууһун Ороһу нэһилиэгин 10 оҕолоох Герой ийэ Татаринова Любовь Николаевнабын. Мин Хаҥалас улууһун Өктөм нэһилиэгэр түөрт оҕолоох ыалга кыра кыыс кыыһынан төрөөбүтүм. Покровскай орто оскуолатын нуучча кылааһын бүтэрбитим. 1973 сыллаахха школа мастеров маслоделия биир сыллаах курсу бүтэрэммин, Үөһээ Бүлүүгэ ананан кэлэн Ороһуга ананан үлэлээбитим. Ороһуга 1974 сыллаахха Татаринов Анатолий Игнатьевиһы кытта ыал буолбуппут. Кини аҕыс оҕолоох ыал оҕотун улахан уола. Аҕата Татаринов Игнат Васильевич сэрии ветерана. Ол кэмҥэ биригэдьиирдии сылдьан Оһолго түбэһэн суох буолбут этэ, ийэтэ эмиэ ыалдьан суох буолбут этэ, онон аҕыс оҕо тулаайах хааланнар хаалбыттар этэ. Онон улахан уол Толя эдьиийинээн бу бырааттарын, балтыларын бэйэлэрэ иитэн улаатыннартаабыттара. Бастакы оҕобутун 1975 сыллаахха оҕоломмуппут. Игнат диэн эһэтин аатын иҥэрбиппит. Бу оҕом сүүрбэттүөрт эрэ сааһыгар, эдэр сааһыгар сержант милиции үлэлии сылдьан баһаарга дьону быыһаары былдьаммыта. Оҕом биир уол оҕолоох. Иккис уолум Леонид Анатольевич алмаас кырыылыыр идэлээх, билигин вахтаҕа үлэлиир. Кэргэнэ Яна Гаврильевна налоговайга үлэлиир, үс оҕолоохтор, улахан кыыстара уже студентка, икки оҕо оскуолаҕа үөрэнэллэр. Онтон Константин Одьулун электрик суоппар идэтин баһылаабыта, билигин Ороһуга олорор. Икки оҕолоох. Төрдүс уолбут Александр гаас силиэсэринэн үлэлээбитэ. Хомойуох иһин, эдэр сааһыгар киһи кэккэбититтэн туораабыта. Түөрт уол кэннэ күүтүүлээх кыыс оҕоломмуппут. Галина билигин медсестранан гериатрияҕа үлэлиир. Кэргэнэ Алексей Михайлович мас ууһа, дьиэ тутар идэлээх. Кыыстара Алина ПИ студентката. Онтон Василий ЕГСХ агрономическай факультетын бүтэрбитэ, билигин Ороһу олохтооҕо. Кэргэнинээн Мария Аркадьевналыын икки уол оҕолоохтор. Таисия Граф Биэрэгэр бухгалтер үөрэҕин бүтэрбитэ. Билигин Өктөм оскуолатыгар повардыы сылдьар. Кэргэнэ Егор Николаевич хос чааһынан үлэлиир. Үс оҕолоохтор, оскуола оҕолоро. Алексей кыра уолбут техник электроэнергетика үөрэҕин баһылаабыта. Билигин Бүлүүгэ Балыыһаҕа үлэлиир идэтинэн биир уол оҕолоохтор, кэргэнэ Вероника Борисовна оҕо көрөн олорор. Розалия юрист үөрэҕин үрдэтинэ сылдьар, кэргэнэ Владислав Савич культура үөрэхтээх, иккиэн культура эйгэтигэр Кэбээйи Арыктааҕар үлэлииллэр. Икки Уол кыыс оҕолоохтор. Кыра, кыра оҕом, онус оҕом Уйгууна Арктическай институт менеджер идэтин баһылаабыта. Билигин оҕотун көрөн олорор, кэргэнэ Росгвардия үлэһитэ. Урут билиҥҥи курдук по уходу эҥин пособие суох этэ. Онон хонуктаах дьааһыла десант үлэлээбитэ биһиэхэ үрдээн көмөлөспүтэ. Уолаттары кыра эрдэхтэриттэн аҕабыт окко-маска бииргэ илдьэ сылдьааччы, кыра эрдэхтэриттэн үлэҕэ сыһыартаабыта. Оҕолорбут бэйэ-бэйэлэрин көрсөн, дьиэ-уот дьаһайан, көрөн-истэн улааппыттара. Биһи күнү быһа үлэлиир этибит. Режими тутуһарга, самостоятельноска улахан болҕомто уурааччыбыт. Оҕолорбут үтүө санаалаах, чиэһинэй, суобастаах буоларга ииппиппит. Оҕолор кыра эрдэхтэринэ Улан Үдүтээҕи технологическай техникум молока и молочных продуктов үөрэҕи бүтэрбитим. Масласыахха 15 сыл үлэлээбитим. Коллективпытыгар эн-мин дэсэһэн, эдэр сааспытыгар ыарахан үлэҕэ үлэлээбиппит. Онтон 1987 сыллаахха нэһилиэк сэбиэтигэр секретарынан быыбарынан талыллыбытым. Ол кэмҥэ секретарь үлэтигэр социальнай үлэтэ, тыа хаһаайыстыбатын үлэтэ, землеустроитель үлэтин барытын толорор этим. Эбии Тамалакааҥҥа баран үлэлиирим. Өрөбүллэргэ наар субуотунньукка сылдьааччыбыт. От, от үлэтигэр, доярка солбуйааһыныгар, хотон сыбааһыныгар. Ороһуга барыта 40 сыл олордум, 60 сааспын туолуохпар дылы. Оҕолорум бары Ороһуга төрөөбүттэрэ, онон Ороһубун сүрдээҕин истиҥник саныыбын. Ороһум барахсан иккис дойдум. Дьоно-сэргэтэ үчүгэйэ, айылҕатын үрдээҕин сөбүлээтим. Билигин даҕаны күһүн аайы кэлэн отонноон, арыыга, айылҕаҕа сылдьаммын астынан барабын. Аҕабыт ыарахан кэмигэр Бурдакаров Валерий Афанасьевич сүрдээх өйө, сүрдээхтик өйөөн, доҕордоһон абыраабыта. Махталым онно улахан. Уонна Дмитрий Егорович Иванов народнай театрыгар ыҥыран спектакльга кытыаран, гастролларга сырытыннаран, сценарий суруттаран, санаатын көтөхпүтүгэр махталым муҥура суох. Уонна Күбээйи түмсүүтэ баара олус үчүгэй. Биһи хаастыылаахтарга сэргэх, онно-манна сылдьаммыт, гастроллаан, үҥкүүлээн, ыллаан-туойан, халайааччыбыт Власьева Ксения Самсоновнаҕа эмиэ махталым улахан. Ороһум олохтоохторугар бииргэ алтыспыт дьоннорбор махталбын уонна эҕэрдэбин тиэрдиэхпин баҕарабын. Элбэх эдэр ыал саҥа дьиэ туттубутун киһи көрө үөрэр, өссө да үүнэ-сайда турдун, чэчирии турдун оруһун барахсан. Бу ахтыыны биэрдим 10 оҕолоох, сүүрбэччэ сиэннээх Герой ийэ. Үтүө күнүнэн! Төрөөбүт дойдубут Ороһу 120 сааһынан итиитик-истиҥник биһиги дьиэ кэргэн аатыттан эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Биһиги күн күбэй ийэбит, саамай күндү киһибит Игнатьева Люция Семеновна. Биһиги ийэбит наһаа сымнаҕас майгылаах, наһаа минньигэс астаах уонна кини саамай сүрүн үчүгэй биһиэхэ биэрбит хаачыстыбата олоххо күүстээх санаата туохтан даҕаны чаҕыйбакка иннин диэки хаамыыта, тулуура, дьулуура. Биһиги холобур элбэх ыал ыал оҕолоох дьиэ кэргэн холобур дьиэбит иһигэр хаһан даҕаны ыал ийэтэ уонна аҕата айдаарсаллар, атааннаһаллар диэни билбэт этибит. Биһиги дьиэбит дьиэбит иһигэр уу чуҥку буолааччы. Ийэбит кыра саҥалаах, аҕабыт кыра саҥалаах да, кинилэр биһиэхэ ыһыытаан-хаһыытаан биһиги уйулҕабытын аймаабыттара суох. Холобур, ийэлээх аҕам оҕордох билигин улаатан быраһыныыр буолаам диэмин, хайдах кинилэр этиспэтэх иҥин баҕайыларый диэммин сөп. Онтукайым буоллаҕына билигин өйдөөн кэллэхпинэ, хотоҥҥо таххан бараннар өр буолаллар уонна буоллаҕына иккиэн ийэлээх аҕам иккиэн таххар буолахтар дии. Уонна киирэн иһэрэн хайдах эрэ маама сирэйэ уларыйбыт курдук буолар. Оҕо сылдьаҥын оттон иһин биир өйдөөн көрөҕүн дии, оҕо барытын өйдөөн көрөр. Хайдах эрэ маама хайдах ырыа хараахайдаары буолан киирэр уонна эмилированнай биэдэрэтин талыр гынан быраҕар. Тыастаах оҕустук һэп, улаата кыыһырбыт быһыылаах дии. Онтон аҕам этэр, аргый буол. Ол иһин буоллаҕына, мин билигин онтон наһаа сөҕөбүн уонна онтон холобур пример бэйэбитигэр оҥостор буоллахпыт дии, биһиги ийэлээх аҕабыт бэйэ ыккардыгар сыһыаннара наһаа үчүгэй этэ. Ол аата биһигини Конечно, проблема баар бөҕө буоллаҕа дии, хас биирдии ыалга баар, ол хаҕан өссө олох ыарахана бэрт буоллаҕа дии. Инньэ гынан кыһалҕа баар гынан баран, ол кыһалҕаҕа биһиги оҕолор туох даҕаны буруйбут суох буоллаҕа дии, ол иһин бэйэ ыккардыгар сыһыан, туохха эрэ кыһалҕаны кинилэр бэйэлэрэ олоннук биһиги истибэт кэммитигэр баар сахтыыллар эбит. Уонна буоллаҕына ыал ийэтэ хаһан даҕаны аһыы утаҕы иһэн кэлэн айманар биһиги оҕолору аймыыр игин диэни холобур биһи оннук билбэт этибит. Ыал ийэтэ диэн бу биһиги ийэбитин холобур биһиги саамай күндү киһибит нолох биһиэхэ туох тобуллаҕа дии кини биһиги ийэбит курдук буолуохтаахпыт сымнаҕас майгылаах да наһаа минньигэс астаах кини уонна ол минньигэс аһа астыырынан кини бэйэтэ айылҕаттан анаһа творческай киһибит билигин санаатахха сөп кини бырааһынньык диэни ааһан иһэрэн тэрийэр инди диэтэхпинэ элбэх киһи утарбата буолуо, маамаҕа бырааһынньык буолаары гынна даҕаны, билигин эттиҥ аайах мүөтэннэн остуол бэлэм, ыалдьыт дьиэһэ тобус-толору буолар үһү. Биһиги холобур оннук талааммыт наһаа суох. Холобур бырааһынньык тэрийээри гыннахпытына хас эмитэ күнү быһа бэлэмнэнэбит да, тугу гынабытый, тугу астыыбытый диэн. Маама оннук холобур тугу даҕаны ыарахан диэбэт этэ, потому что кини бэйэтэ ис-иһиттэн сөбүлүүр буолан оннук холобур билиҥҥинэн ылан көрдөххүнэ, били бырааһынньыктары тэрийээччи организатордар диэн киэҥ туттар холобур кини туга биһиэхэ биэрбитэ эппитин курдук олоххо туохтан даҕаны чаҕыйбакка иннин диэки бара хаамыыта, тулуура, дьулуура. Ити саамай үчүгэй хаачыстыбата кини. Уонна кини оҕолорун хаһан даҕаны дьоҥҥо холобур кырыы харахтаахха хайаабатах буоллаҕа дии, наһаа көмүскэс баҕайыта кини наһаа өйдүүбүн да убайдарбын, эдьиийдэрбин игин холобур кини наһаа да көмүскэһэр этэ тоҕо эрэ бэйэҕит баран аахсыҥ эҥин диэн буолбакка кини били самозащиталаах оннук күүскэ самозащитата үлэлиир да хайдах да буолуох оҕолорун тустарыгар олох тугун барытын биэрэн кини оннук наһаа көмүскэс баҕайы майгылаах этэ. Онтон бу күн сириттэн суох буолуор дылы ийэм барахсан барыбытыгар күүс-көмө, тирэх буолан сылдьыбыт күндү киһибит буоллаҕа дии. Онон биһиги ийэбитинэн, биһиги дьиэ кэргэннээх мин бииргэ төрөөбүттэрим, биһиги бары аймахтар, оҕолор, сиэннэр, билигин уже мин ийэм хос сиэннээх да, инньэ гынан биһиги ийэбитин аатын сүтэрбэккэ оҕолорбут, сиэттэр, хос сиэттэр бары кини аатын ааттатыахтара, кинини хаһан даҕаны умнуо суохтара диэн эрэнэбит уонна биһиги ийэбит бу күн сиригэр төрөөн биһиэхэ олох диэн кэрэтин биллэрэн, олох саамай күндүтүн көрдөрөн да биһигини икки атахпытыгар туруоран туохтан даҕаны чаҕыйбакка, толлубакка ииппитигэр биһиги улаханнык махтанабыт. Мин Петрова Евдокия Андреевна 1998 сыллааҕы төрүөх, уон кылаас үөрэхтээх үөрэхтээхпин. Ороһуга 1983 сыллаахха кэлбитим көһөн, бастакы кэргэммин кытта олороммун Онтон бастакы кэргэммиттэн арахсан бараммын, иккис кэргэммэр олоробун билигин 88 сыллаахха 88 сылтан. Уопсайа 10 оҕолоохпун, бу иккис кэргэммиттэн алта оҕолоохпун. Билигин бары оттон туох үлэһит иҥин буоллулар бары бу 10 оҕо тухары холобура оҕо көрөн оҕо көтөҕөн олорбутум суох. Наар били үлэлии сылдьыбытым бэкээринэ үлэлээбитим кэлин оһуокка үлэлээбитим. Инньэ гынан оҕолор бэйэ-бэйэлэрин көрсөн улааппыттара. Маҥнай холобура 80 сыллаахха төрөөбүт кыыһым Таника ол бырааттарын, балтыларын көрөн улаатыннартаабыта. Онтон тугум холобура мин наһаа били Отойуурга батыһыннартааччыбын сайыҥҥы өттө сир астыырга иистэнньэҥ иһин буотахпын. Онон чэ оҕолор били кыргыттар бэйэлэрэ холобура ас астыырга, иистэнэргэ бэйэлэрэ холобура Олордулар, холобура, астыыллар даҕаны, иистэнэллэр даҕаны. Бары атахтарыгар турдулар, үлэһиттэр. Улаханым төрдүн үстээх, кырам сүүрбэлээх. Билигин уонтан тахха иһиннээхпин. Оскуолаҕа да үөрэнэр үөрэнэллэр, кыралар даҕаны. Бу быйыл аҕыйах хонугун ырааттыгар кыыс сиэннэнним эбии. Дьиэ кэргэн дьоло оҕотугар, оҕолоругар бары үлэһит, үөрэхтээх, дьоҥҥо туһалаах дьон буолбуттарыттан ол буолла саамай. Эп уонна буоллаҕына бу уопсайынан ийэлэргэ ийэм этэ бу билиҥҥи эдэр ийэлэргэ баҕарыам этэ уопсайынан элбэх оҕолоох диэн дьол буоллаҕа дии. Онон дэлби төрөөн, муһаан истинэр билигин государствоттан көмө элбэх. Ол биһиги сахха туох да суох этэ. Ону чэ бары доруобай, дьоллоох буоллуннар. Петровтар дьиэ кэргэн алаһа дьиэлэрэ кырачаан сиэннэр чопчаарар саҥаларынан күннэтэ туолар. Соторутааҕыта эрэ уу кырбас оҕолор ийэ, аҕа тумус туттар дьоно буола улааппыттар. Улахан уол Николай Покровскайга олорор, үс оҕолоох. Кыыһа Покровскайдааҕы гимназияны быйыл кыһыл көмүс мэтээлинэн бүтэрэн Владивосток куоракка архитектор идэтин баһылыыр. Онон эбээлээх эһээтэ киэн туттуулара муҥура суох. Кыыстара Татьяна Бүлүү куоракка олорор, үс оҕолоох. Үһүс уол Матвей икки оҕолоох, Удачнайга баахтаҕа үлэлиир. Коля Мирнэй куоракка олорор. Кыра кыыс Анна Иркутскайдааҕы университеты ситиһиилээхтик бүтэрэн Сургуулук орто оскуолатыгар воспит завуһунан уонна омук тылын учууталынан үлэлиир. Биир оҕолоох. Ньургун Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын академиятын бүтэрэн, билигин Саюри компанияҕа агрономунан үлэлиир, ыал биир оҕолоох. Дьулус тыа хаһаайыстыбатын академиятын технолог идэтин бүтэрэн, билигин төрөөбүт ороһутун массацияҕар таһаарыылаахтык үлэлиир, үс оҕолоох. Василий Бүлүүтээҕи педколледжы ситиһиилээхтик бүтэрэн, Бүлүү Балаҕаччытыгар үһүс сылын завучтуур, Калмыкияҕа кэтэхтэн муниципальнай салалта идэтигэр үөрэҕин салҕыыр. Саамай кыра уол Ганя сүүрбэ саастаах, билигин вахтаҕа үлэлиир. нэһилиэгин герой ийэлэриттэн саамай эдэрдэрэ Акимова Яна Геннадьевна буолар. Нэһилиэк биир элбэх оҕолоох Малахаевтар дьиэ кэргэннэрин улахан кыыстара. Кэргэнэ Василийдыын аҕыс оҕолоохтор. Саамай улахан кыыстара Иванна студентка, уоннааҕылар оскуолаҕа үөрэнэллэр. Саамай кыралара Мурун Бүөтэ иккис кылаас үөрэнээччитэ. 2020 сылга диэри Ороһу нэһилиэгэр олорбуттара. Кэлин элбэх оҕолоох ыалга көмө программатыгар хапсан, былырыын күһүҥҥэттэн Дьокуускай куоракка чааһынай дьиэ ылан көһөн тиийбиттэрэ. Эдэр ыал биир сылбытын этэҥҥэ кыстаатыбыт, оҕолор киэҥ сиргэ кэлэн үөрүүлэрэ муҥура суох. Эбиитин саҥа дьиэбитигэр тохсус оҕобутун күүтэбит диэн дойдуларын дьонугар олус үчүгэй сонуннаахтар. Ийэ Сос-соҕотох бу биир тылга аан дойду бары кэрэтэ, олох салҕанар утаҕа түмүллэн сылдьар. Ийэ дьиэ кэргэн тутаах киһитэ, аал уот алаһа дьиэ иччитэ. Ийэ истиҥ мичээрэ, хараҕын уота, дууһатын сылааһа, дьиэ кэргэн түмсүүтүн, инники төлкөтүн, дьолун саргытын быһаарар. Ийэ, олоҕу салҕааччы, норуоту тэнитээччи. Хаһан эрэ Максим Горькай ийэтэ суох поэт да, герой да үөскээбэт диэн суруйбутунуу, ийэтэ суох олох суох. Ийэ баар буолан аан дойду тутуллан турар, чэчирии сайдар. Саха норуота былыр-былыргаттан баайа-дуола оҕото-уруута, кэнчээриччэтэ буолара. Ийэ барахсан күҥҥэ бүппэт түбүгэ, оҕолорун туһугар тулхадыйбат кыһамньыта бу буолар үрдүктэн үрдүк ыраас кэрэ көстүү. Хас биирдии киһи инники олоҕо иитиллэн тахсыбыт холумтантан улахан оруоллаах. Биһиги нэһилиэк киэн туттар, тумус туттар дьоммут буолаллар биһиги герой ийэлэрбит.